Starf. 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 Pepar. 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 Von. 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 Fjölskylda. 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 Fullur. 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 Fjarverandi. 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 Ert. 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 Hníf. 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 Foreldrar. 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 Klukka. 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 Starf. Starf. Pepar. Pepar. Von. Von. Fjölskylda. Fjölskylda. Fullur. Fullur. Fjarverandi. Fjarverandi. Ert. Ert. Hníf. Hníf. Foreldrar. Foreldrar. Klukka. Klukka. Hætt. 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 Lím. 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 Skrifborð. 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 Sofa. Sofa. Sofa.
Sova. Sapna. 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 Vinnur. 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 Hlaupa. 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 Sulta. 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 Selja. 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 Vatn. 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 Hætt. Hætt. Lím. Lím. Skrifborð. Skrifborð. Sofa. Sofa. Sapna. Sapna. Vinnur. Vinnur. Hlaupa. Hlaupa. Sulta. Sulta. Selja. Selja. Vatn. Vatn. Stemma. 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 Kjúklingur. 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 Taska. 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 Hár. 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 Diskur. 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 Auðvelt. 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 Dalur. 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 Athuga. Athuga.
Athuga. Athuga. Stöðva. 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 Tungumál. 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 Stemma. Stemma. Kjúklingur. Kjúklingur. Taska. Taska. Hár. Hár. Diskur. Diskur. Auðvelt. Auðvelt. Dalur. Dalur. Athuga. Athuga. Stöðva. Stöðva. Tungumál. Tungumál. Falla. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Ljótt. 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 Kæra. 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 Klára. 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 Skjaldbaka. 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 Skref. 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 Veikur. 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 Áætlun. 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 Benda. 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 Falla. Falla. Í kring. Í kring. Ljótt.
Ljótt. Keyra. Keyra. Klára. Klára. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Skref. Skref. Veikur. Veikur. Áætlun. Áætlun. Benda. Benda. Fá. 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 Brút. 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 Mikið. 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 Högg. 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 Aftur. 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 Fyrirgefðu. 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 Jakka. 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 Hratt. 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 Tvöl. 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 Umferð. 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 Fá. Fá. Brút. Brút. Mikið. Mikið. Högg. Högg. Aftur. Aftur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Jakka. Jakka. Hratt. Hratt. Tvöl. Tvöl. Umferð. Umferð.
Ferð. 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 Líkami. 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 Borga. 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 Geitur. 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 Teikna. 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 Fótur. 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 Breyting. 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 Reiðhjól. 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 Nammi. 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 Hæð. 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 Ferð. Ferð. Líkami. Líkami. Borga. Borga. Geitur. Geitur. Teikna. Teikna. Fótur. Fótur. Breyting. Breyting. Reiðhjól. Reiðhjól. Nammi. Nammi. Hæð. Hæð. Bítu. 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 Refur. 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 Halda. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Minnisbók. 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 Strokleður. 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 Hringur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Takk. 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 Fangelsi. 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 Bíddu. Bíddu. Refur. Refur. Halda. Halda. Fylla. Fylla. Minnisbók. Minnisbók. Strokleður. Strokleður. Hringur. Hringur. Fara framhjá. Fara framhjá. Takk. Takk. Fangelsi. Fangelsi. Armur. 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 Skæri. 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 Hetja. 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 Taka. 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 Svartur. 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 Fljótur. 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 Máltíð. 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 Svangur. Svangur.
Svangur. Svangur. Maga. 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 Gamall. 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 Armur. Armur. Skæri. Skæri. Hetja. Hetja. Taka. Taka. Svartur. Svartur. Fljótur. Fljótur. Máltíð. Máltíð. Svangur. Svangur. Maga. Maga. Gamall. Gamall. Önd. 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 Stolt. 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 Drepa. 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 Giftast. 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 Slæmt. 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 Dýragarðinum. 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 Neðst. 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 Faðir. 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 Erfitt. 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 Bók. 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 Önd. Önd. Stolt. Stolt. Drepa.
Drepa. Giftast. Giftast. Slæmt. Slæmt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Neðst. Neðst. Faðir. Faðir. Erfitt. Erfitt. Bók. Bók. Matur. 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 Ljón. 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 Bera. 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 Bitur. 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 Sína. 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 Reyna. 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 Deyja. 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 Olboa. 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 Grípa. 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 Skál. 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 Matur. Matur. Ljón. Ljón. Bera. Bera. Bitur. Bitur. Sína. Sína. Reyna. Reyna. Deyja. Deyja. Olboa. Olboa. Grípa. Grípa. Skál. Skál.
Frente. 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 Sætur. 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 Óhreint. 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 Reykur. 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 Húð. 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 Afsökun. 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 Rétt. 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 Bara. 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 Veður. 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 Brú. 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 Frente. Frente. Sætur. Sætur. Óhreint. Óhreint. Reykur. Reykur. Húð. Húð. Afsökun. Afsökun. Rétt. Rétt. Bara. Bara. Veður. Veður. Brú. Brú. Flugvél. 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 Gera. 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 Brjálaður. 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 Villtur. Villtur. Villtur.
Villtur. Fótbolta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Nú. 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 Stutt. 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 Rakvél. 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 Lexía. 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 Flugvél. Flugvél. Gera. Gera. Brjálaður. Brjálaður. Villtur. Villtur. Fótbolta. Fótbolta. Á bak við. Á bak við. Nú. Nú. Stutt. Stutt. Rakvél. Rakvél. Lexía. Lexía. Hreinsa. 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 Glóm. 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 Fiðrildi. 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 Lækna. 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 Tönn. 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 Blóð. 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 Hugrakkur. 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 Súr. Súr.
Súr. Súr. Blöytur. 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 Veiði. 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 Hreinsa. Hreinsa. Glóm. Glóm. Fiðrildi. Fiðrildi. Lækna. Lækna. Tönn. Tönn. Blóð. Blóð. Hugrekkur. Hugrekkur. Súr. Súr. Blautur. Blautur. Veiði. Veiði. Hönd. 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 Skilaboð. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Gráta. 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 Þvo. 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 Nemandi. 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 Nautakjöt. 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 Pils. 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 Gelta. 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 Manna. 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 Hönd. Hönd. Skilaboð. Skilaboð. Eins og.
eins og gráta gráta þvo þvo nemandi nemandi nautakjöt nautakjöt pils pils gelta gelta manna manna tilstaðar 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 buxur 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 nota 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 skýjað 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 falleg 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 Vía. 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 Escreva. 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 Niður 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 fara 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 tilstaðar tilstaðar buxur buxur nota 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 skýjað skýjað falleg falleg vé vé skrifa skrifa niður niður fara fara
Bjóða. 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 Heimsækja. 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 Föt. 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 Biðja. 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 Hægur. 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 Flugtrekka. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Lof. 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 Frænka. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Bjóða. Bjóða. Heimsækja. Heimsækja. Föt. Föt. Biðja. Biðja. Hægur. Hægur. Flugtrekka. Flugtrekka. Líta út. Líta út. Lof. Lof. Frænka. Frænka. Reyðu fé. Reyðu fé. Blæs. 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 Vet. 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 Fluga. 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 Þykkt. Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Grænmeti. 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 Út. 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 Ganga. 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 Kennslustofunni. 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 Strand. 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 Yfirmaður. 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 Blæs. Blæs. Veit. Veit. Fluga. Fluga. Þykkt. Þykkt. Grænmeti. Grænmeti. Út. Út. Ganga. Ganga. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Strand. Strand. Yfirmaður. Yfirmaður. Tala. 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 Pinta. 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 Steikja. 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 Stort. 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 Kennari. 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 Íþróttir. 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 Dapur. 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 Dóttir. Dóttir.
Dóttir. Dóttir. Leika. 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 Læknir. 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 Tala. Tala. Binda. Binda. Steikja. Steikja. Stórt. Stórt. Kennari. Kennari. Íþróttir. Íþróttir. Dapur. Dapur. Dóttir. Dóttir. Leika. Leika. Læknir. Læknir. Froskur. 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 Mála. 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 Fylgja. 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 Hrópa. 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 Mynd. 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 Mark. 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 Dyrnar. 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 Ungfrú. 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 Köttur. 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 Froskur. Froskur. Mála. Mála. Fylgja.
Fylgja. Hrópa. Hrópa. Mynd Mark Mark Dyrnar Dyrnar Ungfrú Ungfrú Köttur. Köttur. Tjóða. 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 Þyrstur. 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 Turn. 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 Lána. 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 Fingur. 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 Svaraðu. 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 Reiður. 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 Sterkur. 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 Baka. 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 Svín. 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 Tjóða. Tjóða. Þyrstur. Þyrstur. Turn. Turn. Lána. Lána. Fingur. Fingur. Svaraðu. Svaraðu. Reiður. Reiður. Sterkur. Sterkur. Baka. Baka. Svín. Svín.
Senta. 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 Kieva. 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 Rannsók. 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 Draga. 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 Fjólublátt. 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 Ódýr. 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 Gott. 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 Illa. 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 Sykur. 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 Koma. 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 Senta. Senta. Gefa. Gefa. Rannsók. Rannsók. Draga. Draga. Fjólublátt. Fjólublátt. Ódýr. Ódýr. Gott. Gott. Illa. Illa. Sykur. Sykur. Koma. Koma. Stigi. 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 Þunnt. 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 Tannlæknir. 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 Litur. Litur. Litur.
Litur. Telja. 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 Sprengju. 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 Lítið. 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 Ást. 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 Móðir. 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 Mynd. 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 Stigi. Stigi. Þunnt. Þunnt. Tannlæknir. Tannlæknir. Litur. Litur. Telja. Telja. Sprengju. Sprengju. Lítið. Lítið. Ást. Ást. Móðir. Móðir. Mynd. Mynd. Svínakjöt. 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 Ungur. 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 Þumalfingur. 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 Bæði. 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 Andlit. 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 Busta. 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 Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Hugsa. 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 Saman. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Ungur. Ungur. Þumalfingur. Þumalfingur. Bæði. Bæði. Andlit. Andlit. Bursta. Bursta. Hoppa. Hoppa. Hugsa. Hugsa. Saman. Saman. Slökkviliðsmaður. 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 Hringja. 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 Stígvél. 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 Maur. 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 Örlög. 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 Þörf. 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 Brós. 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 Íta. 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 Kaupa. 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 Brjóta. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Hringja. Hringja. Stígvél.
Stígvél. Möyr. Möyr. Örlög. Örlög. Þörf. Þörf. Brós. Brós. Íta. Íta. Kaupa. Kaupa. Brjóta. Brjóta. Hreint. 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 Brauð. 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 Hundur. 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 Ljúga. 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 Blása. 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 Par. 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 Krít. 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 Íþrótt. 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 Kaldur. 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 Hlátur. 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 Hreint. Hreint. Brauð. Brauð. Hundur. Hundur. Ljúga. Ljúga. Blása. Blása. Par. Par. Krít. Krít. Íþrótt. Íþrótt. Kaldur. Kaldur. Hlátur. Hlátur.
Eldhús. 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 Kvenkyns. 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 Skór. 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 Synda. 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 Fíl. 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 Syngja. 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 Kenna. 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 Black. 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 Vulva. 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 Flytja. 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 Eldhús. Eldhús. Kvenkyns. Kvenkyns. Skór. Skór. Synda. Synda. Fíl. Fíl. Syngja. Syngja. Kenna. Kenna. Blakk. Blakk. Völva. Völva. Flytja. Flytja. Säga. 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 Mjög. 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 Sögðu. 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 Verður. Verður. Verður.
Vörður. Stól. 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 Hestur. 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 Sonur. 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 Dans. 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 Háls. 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 Kýr. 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 Segja. Segja. Mjög. Mjög. Segðu. Segðu. Vörður. Vörður. Stól. Stól. Hestur. Hestur. Sonur. Sonur. Dans. Dans. Háls. Háls. Kýr. Kýr. Sjá. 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 Fátækur. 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 Frábært. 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 Standa. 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 Mjólk. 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 Blár. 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 Langt. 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 Mús. Mús.
Mús. Mús. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Kalt. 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 Sjá. Sjá. Fátækur. Fátækur. Frábært. Frábært. Standa. Standa. Mjólk. Mjólk. Blár. Blár. Langt. Langt. Mús. Mús. Horfa á. Horfa á. Kalt. Kalt. Atkvæði. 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 Nef. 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 Höfrungur. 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 Skiptaum. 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 Garður. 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 Lágt. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Hvíld. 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 Brjósti. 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 Hafa. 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 Atkvæði. Atkvæði. Nef. Nef. Höfrungur.
Höfrungur. Skiptaum. Skiptaum. Garður. Garður. Látt. Látt. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Hvíld. Hvíld. Brjósti. Brjósti. Hafa. Hafa. Sigur. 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 Stjóri. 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 Læra. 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 Bein. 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 Örn. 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 Öxl. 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 Lesa. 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 Eftir. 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 Draumur. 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 Ein. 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 Sigur. Sigur. Stjóri. Stjóri. Læra. Læra. Bein. Bein. Örn. Örn. Öxl. Öxl. Lesa. Lesa. Eftir. Eftir. Draumur. Draumur. Ein. Ein.
Ótti. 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 Klæðast. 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 Epli. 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 Kanína. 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 Gaffall. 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 Drykkur. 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 Elda. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Póstur. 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 Björn. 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 Ótti. Ótti. Klæðast. Klæðast. Epli. Epli. Kanína. Kanína. Gaffall. Gaffall. Drykkur. Drykkur. Elda. Elda. Aftur á bak. Aftur á bak. Póstur. Póstur. Björn. Björn. Hákarl. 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 Stór. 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 Pól. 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 Morgunmat. Morgunmat. Morgunmat.
Morgunmat. Hádegismatur. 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 Skófur. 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 Lifandi. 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 Gult. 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 Í. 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 Verksmiðju. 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 Hákarl. Hákarl. Stór. Stór. Pólu. Pólu. Morgunmat. Morgunmat. Hádegismatur. Hádegismatur. Skófur. Skófur. Lifandi. Lifandi. Gult. Gult. Í. Í. Verksmiðju. Verksmiðju. Pennaveski. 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 Grár. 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 Kartöflu. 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 Fiskur. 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 Grætt. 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 Sitja. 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 Hrísgrjón. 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 Leyndarmál. Leyndarmál.
Leyndarmál. Leyndarmál. Fest. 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 Próf. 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 Pennaveski. Pennaveski. Grár. Grár. Kartöflu. Kartöflu. Fiskur. Fiskur. Grænn. Grænn. Sitja. Sitja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Leyndarmál. Leyndarmál. Fest. Fest. Próf. Próf. Era. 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 Dýrst. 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 Stóraðir. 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 Sokkar. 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 Áður. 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 Höfðingja. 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 Skirtu. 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 Lifa. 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 Snákur. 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 Gleði. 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 Era. Era. Dýrst. Dýrst. Stóraðir.
Stóraðir. Sokkar. Sokkar. Áður. Áður. Höfðingja. Höfðingja. Skyrtu. Skyrtu. Lifa. Lifa. Snákur. Snákur. Gleði. Gleði. Ömmu. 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 Auga. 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 Au. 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 Finna. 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 Áhyggjur. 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 Minni. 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 Höggva. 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 Þurrt. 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 Skera. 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 Hlusta. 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 Ömmu. Ömmu. Auga. Auga. Á. Á. Finna. Finna. Áhyggjur. Áhyggjur. Minni. Minni. Höggva. Höggva. Þurrt. Þurrt. Skera. Skera. Hlusta. Hlusta.
Munni. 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 Teningar. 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 Silfur. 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 Lögreglumaður. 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 Ferðast. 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 Velja. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Vaxa. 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 Vilt. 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 Klíantur. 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 Munni. Munni. Teningar. Teningar. Silfur. Silfur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Ferðast. Ferðast. Velja. Velja. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Vaxa. Vaxa. Vilt. Vilt. Klíantur. Klíantur. Yfir. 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 Hjálp. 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 Borða. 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 Fein. Fein. Fein.
Fein. Myth. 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 Skilja. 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 Læsa. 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 Setja. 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 Snúa. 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 Spyrja. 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 Yfir. Yfir. Hjálp. Hjálp. Borða. Borða. Fein. Fein. Með. Með. Skilja. Skilja. Læsa. Læsa. Setja. Setja. Snúa. Snúa. Spyrja. Spyrja.